Ebigyezo ebi basharizemu n'eby'eishomero rya Visionary Junior Primary School Kakindu ahu abaana ana n'ababiri bashangirwe nibakopa hamwe n'ebya Kyabigo Primary School Kasana, Nyarushinya Primary School omuri Kitagata na Blessed Stars Primary School Rukondo ahu abaana ana n'omwe bashangirwe ngu bakakopa ebigyezo by'okubara. Uganda National Examination Board ekabanza yaakwata ebigyezo by'abaana etyo ku yaaherize yaatwara abeegi omuri Kampala abaabikuumire hamwe na bakuru ba Sheema beebembeirwe rdc Frank Kyerere batyo nikwo kuheereza eky'okushembayo eki rdc agizire ngu tihariho ekindi oyihireho okudabura. Ebigyezo bikashazibwamu, In English, results were cancelled. Abaana n'eky'obusaasi bariza kuripiitinga ekyamushanju. Abazaire abakuba nibakwatwaho ahabw'abaana aba, mugirise abaana amatsiko, mugumisirize, mugirise abaana amatsiko, ogu ti muheru. Rdc naagira ngu bakashanga eishomero rya Visionary Junior Kakinda abeegi bakaba baine ansa zirikushushana omu ishomo ry'okubara kandi obwo omuhanda ogw'okutunga ansa gukaba gugwire. Reero kyabiga abaana boona bakaba baine ansa z'okushushana kandi obwo ezigwire. Bigwire kwenyini. Kwata omwana aherize kukora exams ze nungi zihikire okamugira ngu aze Kampala, Kampala bahikayo abaana bakoma entanda ngu bariyo nibarya obuhoro Kampala abaana abarikushashura school fees. Bagaruka kubihaho sente hafe ezi basomiire hafe eza Kampala hati bagaruke badabure bagaruke enyima. Ebindi babigurize babuguze nk'oku babuguza bashasurire abaana. Hati bakira aha rurengo rw'okugira ngu n'ebibuuzo tibiriho. Titurakopere mbwenu gavumenti twaba nitubashaba ngu mutuheereze ebigyezo byaitu. Tugyerizeho n'agaitu kumara ebiro bibiri turikuronda abakuru b'amashomero kugira eki baagamba aha nshonga ezi kwonka esimu babaire batakuzikwata. Of course Michael ngu nyowe n'okubaho nkaba ntagizire ki ntariho kwonka n'ebyangye hati obu naizire I take ebirungi na n'ebibi byona ningumizamu ningira ki nimbitwara. Gashakwa Mike Atwakiire.